Witam. Kolejny, najlepszy na świecie symulator od naszego ulubionego wydawcy symulatorów Playway. Pozdrawiam cały Playway, który zawsze wysyła mi klucze do wszystkich najnowszych symulatorów. Tym razem, moi drodzy, jest to Treasure Hunter Simulator, czyli symulator poszukiwacza, dosłownie łowcy skarbów. Także no, po menusach jak Sixtus kontynuuje subskrypcję otrzymaną w prezencie, a tu nie wyskoczyło powiadomienie, a czemu? A, bo od tego to nie wyskakują. Dziękuję bardzo, Sixtus. I jeszcze ino jedna. To tak wesoły początek materiału. Dobra, zobaczymy New Game Story Mode. Aha, czyli mamy New Game, ale mamy też Story Mode. Play the game in Story Mode. This will allow you to have access to jobs, but you will have to work on unlocking maps. To co? Ej, a ja bym chciał, tylko że Playway to tylko wydaje te symulatory, nie? Ale ja bym chciał taki z prawdziwego zdarzenia fajny symulator grubiorza, górnika. Taki w tym stylu jak ten złodzieja, albo te z takich nowych. One są fajne, bo były dwie gry, ale były bardzo słabe. Aha, że tu jest tylko story mode do wyboru, dobra, a tamten drugi jest jeszcze nieodblokowany. Albo symulator Hasio Sznupa. Właśnie, Hasio Nurka. To by też było dobre. Bewex, witam. Grubiorza bytomskiego. This is a tutorial level. In it we will teach you how to play and fight treasures quickly and effectively. If you already know how to play Treasure Hunter, you can press the skip button below. Otherwise, press OK to start. Ja wam będę robił za lektora. Ej, ale fajna grafika tu jest. Joto dupia, jak w lepsza jak w Call of Duty najnowszym. I nogi są joto smola, Sam jest fajna grafika. Ty, jak się te symulatory rozwinęły. Czekajcie, ja muszę ale ściszyć muzyczkę. Czego to jest symulator poszukiwacza skarbów? Treasure Hunter. PDA. Default Key M. A muzyka też jak ze Indiana Jonesa. This is the world map. Here you will find a top-down view of your current location with important landmarks marked. The map will update with locations that you manage to find a treasure. No i tu coś jest na przykład. Jobs. In this section of PDA, you can find all the jobs you accepted. You can click on any of the jobs to see what is required to complete it, your progress, attachments, and what rewards it offers. Camera. This is the PDA camera. You can use it to take photos during your adventures. Some jobs may require you to take photos of specific objects in the world. No okej. Możemy knipsować, jak to się mówi po śląsku. I cyk. Siema, Nauritimus. No dobra. Search icon. Tu coś jest, nie? To jest historical object. Right mouse button. There are no treasures.
Nie baj... O! Pipczy! Pipczy! No tukajś. You are very close. No kaj to je? O! Boło. Czekaj, kurde, było. Jadymy. Denary, jagiełły. Miecz koronacyjny, chrobrego. Guzik. Prawie. Guzik z pająkiem. A nie z pająkiem. Z... z jakimś... A, tu jest. Bardzo stary guzik. Europa. XIV-XV wiek. No, fajny. Fajny. Siema Igoros. Może to nie jest, kurde, czołg niemiecki z bitwy pod tym Arnem, ale tu mamy inwentory. No i mamy old button. Fajne! Mi się podoba takie coś. Wiecie, w Polsce założenie z wykrywaczem można iść do kryminału, to przynajmniej w grze sobie poszukam. Ale fajnie, że nogi są, ale skakać nie można. I mogę wrócić do biura w każdym momencie. No, w Polsce... Polecam sobie poczytać o tym, jak to w Polsce wygląda. Ale serio można kiblować, jak się znajdzie coś. A to w Niemcach było, a czeka... To było w ja! Ale fajne! Mamy maile. Jobs. Daj detectors. Możemy detektory kupować lepsze. Nie znajdzie, jak się odda. A jak się znajdzie i się nie odda, to tym bardziej. I możemy go opylić za $31. To by było jakieś 31 razy 3, 93, plus 30, jakieś 5-6 zł, coś takiego. To chyba nie bardzo się kali sprzedawać. A ciekawe, czy w Polsce coś będzie. A w Polsce wykopiemy i będzie potem ucieczka z kryminału. A jak się znajdzie i nikt nie wie. A nie ma czegoś takiego, że nikt nie wie. Ale mam fajny gabinet, jak Croftowie.
swojej tej całej posiadłości. Siema, panie Sławomirze. Tak, byłem. Owszem. Ej, w tej grze jest serio fajna grafika. Te symulatory naprawdę... Wąsacz! O, panie Wąsacz, dzięki bardzo za hosta. Witam wszystkich od pana Wąsacza. Rozsiędnijcie się, my tu poszukujemy skarbów. Naprawdę się te symulatory rozwijają. Liebe Besucher, bitte beachten Sie, dass der Park im Jahr 2018 an diesem Tage geschlossen ist. A, że w tych dniach w tym roku jest zamknięty. A, widzicie? Było się uczyć języków obcych. Beachten. Fegelein. Tu płynie pewnie jakiś Ren. Albo nie wiem co tam jeszcze za rzeki w Niemcach płyną. Dark Manek, dzięki za followa. I Marcin też dzięki za followa. Beka z ciebie, Niklaus Ubonkola. No to beka. A właśnie, szprewa. Darmowe kubełki w KFC. No. Nie byłem jedyny, jak wiadomo. Patrzcie, co będzie. Mówię wam. Rzymski hełm z bitwy w lesie teutoburskim. Będzie. Jezu, ale pipczy. Jadymy. Mówię wam, albo czołg. Gwóźdź. Z krzyża Jezusa to na pewno nie jest gwóźdź. Biera. A wtedy go mogłem... Useless junk. Za $1. No to fajne useless jak za $1. Dobra, no idąc po głównej ścieżce, to podejrzewam, że nie znajdziemy nic ciekawego. Ale tędy nie idzie przejść. O! Faktycznie w prawym rogu jest ten wskaźnik. Mówię wam, złote monety. Denar od tona.
XII wiek. Gwóźdź. Ten nie jest aby pokrzywiony. Co tu tych gwoździ tyle? Hassenfeld, Wolfendorf. Wolfendorf, wieś wilków. Oby jakaś klamra z pasa, nie wiem, Gott mit uns, czy coś takiego. A co nam mapa mówi w tym momencie? Dużo tu jest placu do przejścia. To jest super, to jest takie na odstresowanie. No to tym razem już na stówę. Denary Chrobrego. Z wyprawy po Miśnie i Łużyce. Nie wierzę. Sprzączka z buta rycerza krzyżowego z zakonu krzyżowców albo takie coś. Gwóźdź. Ale następnym razem to już na stówę będzie bursztynowa komnata. Albo coś w tym guście. Dobra, jak tu będę wszystkiego szukał. Czy mogę wykopać minę albo inny niewypał? Nie wiem. No co jest karwa?
O, guzik z mundura jesiennego Waffen SS. Albo niekoniecznie. No, taki jak na treningu. Ale to już jest znalezisko. Panzerkampfwagen wykopać. Ciekawe, czy będą takie jakieś, na przykład, że czołg znajdujesz. Puszek po żubrach, jak to w Niemcach. O, guzik. Zwykły guzik. Siema Damian, czy jest pozwolonko? Oczywiście, że jest pozwolonko. Pozwoleństwo. Jak pan zarabia na życie? Kradnę. Ja pierdzielę guziki i gwoździe. Co pan kradnie? Co w rączki wpadnie? Dobra, osada słowiańska z okresu IX wiek. Albo Białystok 2018. Dwie opcje. Guzik czy gwóźdź? Nie może tu coś? Gwóźdź. Pensjonat rodu Piłsudskich. Powiem wam... Halo? Najdłuższy chyba. No. Chyba ta. No ja pierdzielę. Może to jest guzik rzymskiego legionisty, który stacjonował w Germanii. Magna Germania. Nie wiem. Tropfstein Nationalpark. Ciekawe, czy będzie szukanie pod wodą. No bo co my tu mamy? Tam jeszcze coś ciekawego, no to obejdziemy tak i... Jobs, żadnej roboty nie ma.
Może to jest faktycznie za blisko od ścieżki? O. Siema Neverhint. Kiedy ona oficjalnie ma premierę? Nie wiem, chyba już. Antyczny przedmiot chyba. 8 wiek. Puszki. Tym razem będzie coś grubego. Mówię wam. Będzie. Czuję. Skrzynia. Skarb. Moneta! Fenig. Nie, rzymski talar. Marek Aureliusz. A nie. $1/4 coin. 25-centówka. Ale no. Czym się, Andy? Dziękuję za słupki wszystkie rozdane. Tak, jesteśmy w Niemczech. No ktoś zgubił, no. Albo rzucił na szczęście. Czy to gwóźdź? To gwóźdź. Dobra, ja przy drodze to nawet... No dobra. Teraz spadnę i się zabiję. Tu będzie czołg, mówię wam. Było. Ciężkie życie poszukiwacza. Prawie tak ciężkie jak streamera. Już wszystko prawie oblazłem.
Ej, mu się tak wygodnie kopie, jak on to w ogóle... Bez sensu. No, ale jego sprawa. Klucz! Klucz do bursztynowej komnaty. Teraz tylko jeszcze komnata. A, XIX-wieczny. $16. A bo to klucz pod wanną. Może być. A tu jeszcze tak... Pas cnoty carycy Katarzyny, tak. O, szmaterloki, znaczy szmeterlingi. O. O. Nie! Nie! Zablokowałem się! Nie! O Boże! Tylko nie to! Zablokowałem się przy drzewie! Jezu! Trzymie mnie End! Dobra, wracamy do biura. A czekajcie, co to jest? O! Czyli... Ej, sprytne! Jest opcja unstuck. Jak ktoś się... Stuck. He? Pomyśleli. Dobra, ale myślę, że ten niemiecki park to już jest przekopany wzdłuż, a może nawet, prawda, wszerz. $32. A, to my tu mamy roboty. Johann Schmidt. Aha. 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 Aha, czyli tu mamy na przykład oczyścić jakiś teren z śmieci, no, czyli to co robiłem przez dłuższy czas. Dobra. Robimy. Siema mistrz Motul. Licytacje o magazyny. Czekajcie, to co my tu konkretnie mamy zrobić? Clean up the Alt See. Area of trash. Dobra. K jest Alt See. Tu jest jakiś znacznik. Nie, to jest waypoint. Czyli mamy się sami znaleźć. Siema Miss Miyagi. $1000 prestiżu za zbieranie śmieci. Prestiżowa praca. O, wow, jaki waypoint zajebisty. Jak w Assassin's Creedzie coś, czy coś.
Może tym razem czołg. Guzik. Siema Matso. I to jeszcze w gorszej jakości, ale $26 jest. $26, no. Fajny pieniądz, ja bym chciał $26. Dobra, gdzie jest te Alt-Z? Chyba, że to chodzi o wszystko to. Alt-Z area. No, obstawiałbym, że to nad morzem gdzieś, nie? Może to będzie Messerschmitt aby jakiś. Moneta. Dukat. Wybity w habsburskiej Austrii. Ale jaja. Z Leopoldem I. Bieremy. No i co? Zaczynają się grube znaleziska. Mówię wam, jeszcze z pół godziny i znajdziemy wrak Schleswika-Holsteina. Albo kawałek Hindenburga. I nie chodzi mi tu o prezydenta Republiki Weimarskiej. Mur chiński. W Niemczech? Co to niby tam jest? Łuska! Rarytasy się zaczynają. Ze Springfielda. Z pierwszej albo drugiej wojny. No. Biera. A tu można knipsnąć fotkę. Co, ale tego? A co to takiego jest? Nie wiem za bardzo o jaką fotę im tu chodzi. Drzewo mam sfotografować? Te kwiatki. No nie wiem. To jakieś gówno jest, panie Fertku. Dobra, tu jest to jezioro.
No kurde, nie mogę. Nie mogę dobić. Siema dworec, no. To jest tak, to jest kolejna... Ej, co jest? W żadną stronę nie jest dobrze. Kuźwa. No właśnie, bo... Tak to ciężko. Kurde, nie wiem. Może za słaby wykrywacz, faktycznie. A może tam jest ubot jakiś zatopiony, co pływał w tym jeziorze. O. Zaś kurde knefel. Siema Rateli. Za dorara. Będzie na piwo z tego wszystkiego. Aha, task updated, dobra. Tu też nie idzie do końca dobić tak i... O, tu. No niby tu, ale... Siema ciwy. No ale to nie idzie kopać. To musi się na żółto podświetlić i dopiero wtedy. To jest wykrywacz zdupiony.
Dobra. Torpeda z ubota. Nine-inch nail. Kuźwa, tu zaś jakaś tajemnica mundialu. Nie wiem, to mi coś oszukuje. Że ta gra ma zrelaksować. Ale mnie to nie relaksuje! Jak ja nie mogę znajdywać. No to jest za głęboko, albo nie wiem o co chodzi. Dziadostwo. Czy są nogi? No oczywiście. Jest! Włócznia wikingów. VII wiek. Młot Tora. No, to był gwóźdź Tora. Tora, Tora, Tora. Nie ty Maxwell, nie widziałem. Flaszka legionisty rzymskiego. A nie, karabinczyk. No ale jeszcze jeden śmieć i quest zrobiony. Tak, Exilim, da się. Zaraz to pokażę. Właśnie w sumie na tym to polega. A bo to chodzi o to, że tu się z tego robi ładne zdjęcie?
Nie wiem. Dobra, jeszcze jeden śmieć. I zrobione. Klucz do karabinczyka. No i co to da? Co to zrobi? O, rośnie. A nie, to zaś tutaj jest nie wiadomo co. Złoty ząb od Tona. Dobra. Dawać ostatniego śmiecia. I spaduwa. Nie, ja potrzebuję lepszy wykrywacz, bo... Ja tak nic nie wykryję. Upośledzony poszukiwacz. Dawać! Dawaj skarby! Dawaj skarby! Gdzie skarby są? Gdzie skarby są za las? No niby tak, a jednak nie. No właśnie, nie da się kopać kiedy się chce. Można tylko kiedy się świeci na złoto. Sandały ojca Gaudentego. Można dostać pierdolca od tego pryczenia. Centralnie. Potrzebuję jeszcze jednego śmiecia. Strzelba Geringa.
Eslak, nie pisz tak, no co ty, to głupi? Czemu tak brzydko? Pędzel Adolfa. Moneta! Nie, medalik! Nie. Medalik Ewy Braun. Nie, XVIII wiek, Europa. $16. Nie jest źle, ostatnio było gorzej. Tylko, że do zrobienia questa potrzebny jest śmieć. A ja tu znalazłem skarb. O, tam będzie jako śmieć? Yes. Dobra, to ja spadam do biura. Zrobione to zrobione. Zdrowie na budowie. I tak, tu mamy detektory. One się odblokowują na prestiżach. Mamy franki z AGU 200 za $120. I tu jest, moi drodzy, tak. O wielkość obiektów i na głębokość i jak można wyszukiwać je. Czyli takim małym pyrtkiem to my czołgu nie znajdziemy. Na taki czołg to już trzeba będzie mieć takiego, kurde, perfecto Pathfindera B. To nie jest tak. To co, trzeba by posprzedawać. No sprzedajemy, bo co mi z tego, kurde, Washington Quarter. Co sprzedaję, to jakieś gówna są. Z tym trzeba z czegoś żyć, nie? $238. No ja bym tyle chciał na przykład w tym momencie dostać. Dobra, ale tu musimy prestiża zrobić. A do prestiża drugiego jeszcze połowa. Dobra. Find treasure. A jeszcze mamy side takie poboczne. Find a lead musket bullet. A, ołowiana kula z muszkietu. W Gettysburgu. Zrób zdjęcie, to tam jest głupie. I nieopłacalne. Dobra, bierzemy normalne. Skarb. Altzey Lake Around. Dobra. Chociaż my już tam znaleźliśmy niby skarby. Niekręconego Passata B5. Za mały mam wykrywacz na takie coś. Aha, robienie zdjęć, a może faktycznie tak to jest. Że tylko jak jest quest na robienie zdjęć, to wtedy się robi zdjęcia. Może być, może być. Dobra. Lecimy zaś na te Altzey. Łom Gordona Freemana. Ta. Nie, akcja, znaczy no na razie się toczy w Niemczech, potem chyba się będzie toczyła w innych krajach też. Przypuszczam.
Jak to jest być wykopowiczem? Wspaniale. Nie, mnie już bierę od tych gwoździ. I gwóźdź. Jakbym chciał gwoździe, to bym do narzędziowego poszedł. Do Merlo. Siema, Patty. No, grafika jest tutaj super. Mówię, te symulatory to się rozwijają technologicznie. Dobra. I tu gdzieś ma być skarb. Niemiecki skarb czy bawarski, a Bawarczycy to są tacy autonomiczni bardzo, oni nawet nie lubią często, jak się o nich mówi, że to są Niemcy. Jest! Nóż germańskiego wojownika, V wiek. No nie, kurwa, nie wierzę w to. Blaszka z głowy Blaszkowicza. Gwóźdź germańskiego wojownika. Takimi gwoździami przybijali Rzymian do drzew. Zaś karabińczyk. Karabińczyk germańskiego wodza. Na takich karabińczykach se coś tam przypinali. Wsiały gwoździe, tak. Głowy Rzymian. No właśnie, tak było. No, ale niech mi ktoś wytłumaczy logicznie, czemu tu jest w ziemi tyle gwoździ? Tu miał być skarb. Jest! To! Skarb, mówię wam! Na 100. Pistolet, z którego się zastrzelił Adolf. Po wielkim ogrodzeniu. Tylko czego? Jakiegoś może ośrodka? Nie wiem. Und die nächste Nagel geht
Cuniklaus. Siema Harold. Muszę popić. Powiem tak, nie czuję się zrelaksowany tą grą. Czuję się... Nawet czuję się znerwowany, bo nie potrafię skarbu znaleźć. Przybity. No, czuję się trochę A ja, Kasia, no tak. Ale no miało być... Miało być nad jeziorem. W sumie nad jeziorem to może być wszędzie tutaj. O, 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 o. Denar od tona na 100. Siema Kicej. Czemu bez suba? Weź se kup suba. Mówię wam. Kurde guzik. Ja już się nie spodziewam niczego. O! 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 Ej, ale to nie wiadomo co to jest. Pretty much no value, ale $11 jest warty. A to był chyba śledź z namiotu, nie? No. Aha, czyli 5 tam mi rzeczy każą znaleźć. Patrzcie, bielinek kapustnik. Skarb! Plemienia Alemanów. VI wiek. A może Słowian połapskich, ale to są zachodnie Niemcy, to tam raczej nie. One Piece. Piece shit. Siema izolacja. Moneta! Gulden Gdański. Aha, reprodukcja XIV-wieczna. No ale... Steel. XIV wiek, $17. Jeszcze chi.
Karwasz, barabasz. A, za słaby wykrywacz. O, guzik. Ale to może być guzik V wiek. Znaczy no... $26. Jeszcze 2. O, Exilim, nie wiem, to tak nie sprawdzałem tego dokładnie. Czy się resetują, czy nie? Germańskiego wodza. Tu będzie coś dobrego. Wisior. Za 16. Jeszcze jedna rzecz. Nie, zaś te gówno. Skarb jak byk.
Karwa... No. No. Can't dig from here? To jest niedostępne miejsce. Tu będzie coś zajebistego. Korona Henryka Ptasznika, słynnego króla niemieckiego, X wiek. Łuska. Z II wojny światowej. Działo kolejowe Schwere Gustav. No i dobra, quest zrobiony. Robota zrobiona. Łuska strzelał Adam Mickiewicz. Wracamy do biura. Biuro. Trzeba szybko wbić ten drugi prestiż i kupić sobie zajebisty wykrywacz. Kurde, dalej mam pierwszy. Ale coraz bliżej. Dobra, sprzedajemy te ciulstwa. I proszę, $346. A ja bym chciał teraz dostać $346. Dobra, jakie mamy roboty? Slovakian Valley. Location unlocked. I znajdź Pickelhaube. Ja. Biera. To będzie dobre. No a nie wiem, czy kurde ja znajdę, czy ja nie mam za małego tego wykrywacza. Będziemy na Słowacji, nie mów, szukam. A, bo tam to znaczy co? Wulgarne odbycie stosunku płciowego. Researchers have found an old letter describing a Pickelhaube helmet hidden somewhere in the area. After examining a photo depicts area. A, dołączyli zdjęcie. Aha, przy chatce jakiejś. Dobra, przy chatce, to lecimy. Ja już tu będę ten skrawek tej Bawarii znał, tego parku na pamięć. A na Słowacji to co będziemy kurde znajdować? Serowe haluszki. No, coś jeszcze wykopię. Nie, losowania nie było. Jeszcze jeden sub brakuje do losowania. Kurwa zaś. Nagel. Za dorara. A, patrzcie jakiegoś kurde. Ręka wprawiona. Moneta! Deutschmarka. Republika Weimarska. A nie, zaś z Rzymu. $17. 32 rok. Stany Zjednoczone. A na Słowacji to pewnie ten pistolet skałkowy od Janosika.
Test. Widzę test. Co to? Łuska. Springfield. Pierwsza albo druga wojna. Będzie na piwo. Dobra, i teraz tak, jeszcze raz muszę wejrzeć na to zdjęcie. Że to jest dom przy takim, ale górce takiej. To będą te dalej domki. Ale tu coś też jest. Czemu nie mogę stąd kopać niby? No i mi się straciło. Kuźwa. No i gówno. Śmieć. A to była Pickelhauba. Nie, Pickelhauba to... Nie, tu też nie. Chociaż? Nie. Ale oba domy. Karabinczyk. Oba domy czy oba doby? Oba domy w sensie od... W sensie oba domy. Oba dom. Obadej. Wow! Ale wdepłem. A to mina. Nie, to karabinczyk. To może być kaś tu. Helena, mam zawał, muszę się napić. Yeah. A German spiked helmet, most likely Bavarian, army or police. Połowa XIX wieku.
Ło. A to policyjny chyba. Faktycznie. Ale czad. Bezcenne. Priceless. Priceless. No. Nówka sztuka, kurde. Gott mit Gott und Vaterland. Ja. Nieskończoność dolarów. Wracamy do biura. Dam za niego 3 karabinczyki. No za to już musi być drugi level prestiża i kurde dawać lepszy ten, chciałem powiedzieć odkurzacz, nie wiem czemu. Aj, proszę, drugi prestiż. I co? I mogę se kupić... Ale teraz tak, patrzcie, bo mogę se kupić taki... za... 120. Albo do a, ten dopiero na 6. Nie, to biorę taki. No. 10 gwoździ. No, dajecie interesujące propozycje. O, teraz na Słowacji będziemy kopać. Dobra, co my tu mamy? Posprzedajemy te ciulstwa. A, Pickelhauba jest bezcenna. No mówię wam, że na końcu to czołgi będziemy znajdywać. A tu mam po boki jeszcze jakieś. Find a pernak. Co to jest pernak? No biorę. A w sumie przecież ja to wszystko mogę pobrać i potem sobie robić po prostu. Robić albo nie robić. Dobra, za 3000 prestiżu na Słowacji skarb. Bierę. I mykna. Ej, to może będzie coś w Polsce? Jak jest Słowacja? Pernak piernacz. Rodzaj niewielkiej buławy. Fajne. Fajne, fajne. Takie świeże. Policja, tak, na polskiej mapie cię będą wsadzać do więzienia, właśnie mówiłem. Jak ładnie. A tu się coś nie wczytały tekstury mapy. Ale dobra. I teraz tak. Najważniejsza robota. Nazywam się Yvette Paulin. Gather Valley. Dobra. Albo tego pernaka i najszybsza droga przez góry. Okej, idziemy szukać. A teraz nie wiadomo, czy kurde, co jest średnim przedmiotem, a co małym tak do końca. I nie wiadomo, czy mi będzie te mniejsze przedmioty znajdywało, ale powinno dać radę. Patrzcie, no normalnie kurde Crysis prawie. No, prawie.
Ale ładnie ta gra wygląda bardzo. Siema Mitex. Pierniacz. To średnie. Tu coś może być. No, tu coś może być. Ale zasuwa. Tu mi pomija, ale wszystkie te gwoździe i tak dalej, nie? Prawdopodobnie. Ale może to dobrze. Banda Janosika, no. O! Cosik bydzie. Symulator bezdomnego oczywiście. Co to? O kurwa. Młotek. Myślałem, że to jest jakaś figurka. Aha, młotek 1950. Spodziewałem się czegoś delikatnie bardziej kontrowersyjnego, ale... Okej. Zakazany symulator bezdomnego? Jak zakazany? Ej, były gwoździe, jest motek. Serio? Czemu zakazany na Twitch? To co tam niby się takiego dzieje? Te kajdanki? $18, XVIII-XIX wiek. Kajdanki Janosika. Pewnie tak. Siusiak w grze seksy? Aha, że tu. Może być. Zakazany, bo się naśmiewa z bezdomnych. A to z bezdomnych się nie wolno naśmiewać. W sensie... Z innych to spoko, ale z bezdomnych nie. Mhm. Okej. Karwasz brabasz. Tu już nic nie ma chyba. Coś ciekawego się działo września, ale co września? Od września. O panie! Tyle się działo, że wszystkiego nie sposób przytoczyć. To trzeba śledzić, no i najlepiej se suba nadrobić. Takiego suba to ja...
Mało tu jest dużych śmieci. No nie głębszy, tylko do większych śmieci. Znaczy rzeczy. O, co to? Papierośnica czy coś? Nie. Dzwonek taki od krowy jakby. No od krowy. Połowa XIX wieku, $13. No to dobre. Zasobnik na ammo. A jednak nie. Tutaj teselacja, RTX, bump mapping. Wykrywacz metali to polski wynalazek? Szkoda, że go w Polsce prawie nie można używać. Siema Simon. Mało na tej Słowacji rzeczy. Ale zbliżamy się do czegoś. Znaczy śmieci pewnie by było dużo. Kurde bele. Nie idzie tu wejść. Niewidzialna ściana? Czemu? Dlaczego? A jak tam coś było? No to pewnie nie było, jak nie idzie wejść. Albo trzeba DLC, no. Jakiś zwierzątek mi tu brakuje. Lewitujące drzewa. To tylko na Słowacji takie coś.
Czy istnieje jakiś program, który sprawdza najpopularniejsze tagi na YouTubie? Nie mam pojęcia. Kurde, jeszcze 2 rzeczy potrzebuję. Ej, a jak w ogóle ten artefakt od Valve? Jak przyjęty został? Te ludzie zaniedbują, no niestety. Różne opinie. Myślałem, że będzie tylko i wyłącznie hejt, że nie Half-Life 3. Tak, właśnie tak myślę, żeby to zrobić. Time trial? No, thank you. Bo na płytki mogą być jakieś łuski, pierścienie, sygnety. Te rzeczy. Dobra, wracamy do biura i bierzemy... Znaczy, do mniejszych znalezisk wykrywacz. Przepraszam, detektor. Bo on detekci. Trzeba że nie fajny, bo trzeba dużo bulić. Bulić? W grze? Nie wiem, czy jest polska, zobaczymy. Tam. I proszę. Co to? Stary guzik. Myślę, czy po świętach kupić tego najdroższego suba. O, panie, polecam. $25. Nie najgorzej. Tyle co sub. Za taki guzik byś miał suba. Co? Czemu 1 na 5? Ej, to zresetowało. Yeah. A ja... Czemu to zresetowało? Ja miałem wtedy już... A może jaszczurek? To spoko, Eslak. Zaś to samo co w Niemcach. Czyli, skoro to samo jest na Słowacji i to samo jest w Niemczech, to znaczy tylko jedno.
Wielka Lechia sięgała daleko na zachód. Tak było. W każdym kierunku, tak było. $11. Za niedługo sezon podatkowy, jak się z tym czujesz? Za niedługo? Jak za niedługo? Gdzie tam jeszcze? Ej, no na VR-ze to by było. Bears. Alright, thank you. Jest. Igła? Stara igła. XVIII-XVII wiek. Siema Jarzyna. Igła w stogu ziemi. Niewiarygodne. Siema Piotreks. Ubezpieczenia. Jakie ubezpieczenia? No nie, zaś karabinczyk lechickich wojów. Wujów. Aha, to co gadałaś. Podupione to jest. To co, nie starczy jedno ubezpieczenie? No Ochódzki to niesamowite, że tak mało właśnie. To mnie smuci bardzo, ale co zrobić? Aha, no tak, to. Kapsel? Ale treasure.
Siema, Rosman Jakub. No jak na Słowacji, to chyba harnaś, nie? Kuźwa, następny. Jednak na tamtym wykrywaczu nie znajdowało tych gówien wszystkich. Wow, guzik! Nice! Karabinczyk. Wow. Mam $1, to na piwo. Siema, Miras. Jezus, Miras też bez suba. Co się z tymi wszystkimi dobrymi synkami porobiło i dziełuszkami? Ach, co to się porobiło? Co to się to porobiło? Tu już nic. Potwór. Z Moraw. Znaczy Morawy to w sumie nie tam. Bydzie. Gówno. Wodopad, cywilizacje. To wodopad. Siema, Przemas. Ja pierdzielę. Kod WW2 wyszedł rok temu. Czy ktoś go pamięta? Nie wiem, czy ktoś go pamięta.
Moneta? Czy kapsel? Guzik 46. Pierwsza albo druga wojna. $31. Knefel od Janosika. Od żupana, którego nosił kwiczą. Łuska? Siema Ania. Gwóźdź. Kuźwa. Gnidy cesarskie. A właśnie, może to gnidy cesarskie nosiły. Zaś, chyba że to jest słomka, z której murgrabia. Jednak nie. Siema Norox. Kurwa, muszę to znaleźć. Już blisko. Tak blisko jak ja. Co tam jest, bo mi liście zasłaniają. Łuska. Na 100. Tak. Druga wojna. Na Słowacji? Druga wojna łuska z Browninga? Bez sensu trochę. I quest complete. Ta, Eslak. I kryminał potem. Hajs na wykupienie Niklausa z aresztu. Dobra, jestem w połowie do drugiego, w mniejszej części niż połowa do trzeciego prestiżu. O ile do sprzedania rzeczy. $271. Dobry pieniądz. 337. Dobra, ja tu kończę materiał na YouTube'a. To był kolejny symulator wydany przez naszego kochanego Playwaya. Znowu nas zaskoczyli. No jak ktoś lubi szukanie skarbów, a w Polsce lepiej nie szukać, bo kryminał, i się zrelaksować przy tym, to jest akurat właśnie do tego. Także dziękuję. Zapraszam, wiadomo, tam kciuk do góry albo na dół i wpadajcie na streamy. Cięcie.